Mitela mo sakantikon ia video-ko niengna. Indake anga salna changgipa ong·ja. Salna changjagenchimoba anga salna namnikgipa mande ong·ska. Ian anga skangoni bi·sani salbronga, indake pencil-rangchi salbronga, colour-rangchi saljagenchimoba. Ian da·osa on·ti colour-rangchi salbroengamo. Dingana ia Sir Martin-ko salenio, ia Christmas gift ga·su ga·su tarien changgipa sakantin ma·sia. Ian iako salanio anga maming practice ka·ani dongja. Aro colour mixing-rangko anga practice ka·ani dongja. Dingana iako salgitikasan ong·aijok. Dingana name on·jamo colour mixing-rang namatjaha, mailakjaha. Dingana iako salanio anga me·jittamosa salgitika. Me·jittam 8 baji jorangon sala, 8 baji jorangni salenmina, salan salan video shoot ka·roe salara, ka·roe salamo. Dingana uani 3 bajirang matchotamo. Dingana 3 bajirang matchotengmina tubija, uchin edit ka·e waijok, 2 bajirangsa tuchina ong·jok. Dingana namen neng·ani donga, neng·anide. Ian neng·genchimoba anga namen salna namniko ong·animon, tusina sikjamo. Uni a·sel salna sika. Dingana iasan ong·jo, ian first time angni channel-o art ka·ode watna man·enga. Watenga ong·a. Dingana anga mikkangchiba bang·bea manderangko salangkugen. Uasan ong·ja. Bang·bea biaprangko mai dakarangko salangna gita anga miksonga. Dingana sakantikon mitelamo ia video-ko niani. Iako salchengani miste, iani Christmas sokbaengaha. Mo, aro ian namen ga·sugipa mande ong·a Sir Martin. Mitela Martin nang·koba, nang·ni ga·su ga·su gift tarianina, nang·ni manderangko an·sengatanina mo. Indegona support ka·na sikode support ka·atbo angaba. Indiba sikjade sikja, na·songsa mo chonnikeba roaibo, maikeba roaibo mo. Adimo. De, mo mitela sakan.